сы водз. Талун даже тайӧ праздникъяснас котырӧ даже ог тӧд. Видзӧдлыны. Талун пятница, 4-ӧ, Господи. Ставыс гудыртчӧ. Мукӧддырйиыс менам овлӧ, сходитігыс шусяс, бӧрас эськӧ каитчӧ. Сэсся нӧйтасны быдсӧн. Но пока тай Ен видзис тайӧ, некод эз дыр туйышт. Тайӧ вӧлі торйыс бура важӧн нин. Лавка дорын, магазин, лавка вузасянісь петі. А сэки машинаясыс гежӧд да, эз на сэтшӧм уна вӧв. Москвич, ыж-ыж шуӧн. Бергӧдчис и магазин дорӧ консул, всё. Петісны гозъя, а мынді вӧлі, прямо, прямо чужӧмыс долыдлунысла ӧзйӧ прямо. А, ну, гӧтырыслӧн киас, киа, нимыс друг вун. Камыш, камыш да камыш. Камыш чукӧр. Мукӧд моз кӧрталӧма и тайӧ киас босьтӧма. Камыш. Гӧтыр мужикыс ошкыштіс сійӧс и мӧдӧдчисны лавкалань. Менам и шусис кодьыктӧгыд. Господи. Мыйла нӧ, мися, тэ кӧсъян, мед тэ кулан али мый, мед тэ мӧдар югыдас мунан, мужикыслы, верӧслы висьтала. Сэсся оз ӧд позь камыштӧ гортад нунытӧ. Тайӧ, мися, мужик юр нуӧ. Мӧдыд не виччысьтӧг, кыдз тай гӧтырыслысь кватитіс сійӧ камыш чукӧртӧ кисьыс. Да кыдз тай тэ урод менысь кӧсъян мӧдӧдчыны али мый, тэ клон, клон чужӧмас гым-гам. Тайӧ куш воропыс кодь. Пачкыліс да. Мӧдъя нин усӧ, мися, менӧ тшӧтш нӧйтас тайӧ камышнад. Вот там на шусьӧмыд вӧлі. Но, нет, правда, мужикыс ӧні на лоӧ яя. Мӧдарыс уже на вунын. Вот, татшӧм. Вӧвлӧмтор висьталі тіянлы ме. А менам друг выйым, ӧтлаын велӧдчылім. Спирӧ-Петя Миш. Сійӧ висьтавліс да, ёна жӧ сералім. Ме пӧ ӧти ас водзӧ, а сэки ошъяс, да ӧні на ошъяс тырыс ветлӧдлыны. Сэки ошъясыс зэв унаӧн вӧлі, быдлаын появитчӧ. Свалка вылын то ещӧ кыськӧ аддзыласны. Ӧти ас водзӧ пӧ ме нопйӧ сӧвті, мый сюрӧ сёянъяс мыйкӧ, ружйӧ пӧ сейпысь перйи. Гӧтыр пӧ пукалӧ чай юӧ да видзӧдӧ менам ноксьӧм вылӧ. Кытчӧ нӧ пӧ, мися, мӧдӧдчин. Да лоӧ пӧ кайлыны, нёльӧд шорӧдз лэч туй вӧчыштны, колӧкӧ, сьылаяс да шедыштасны. Гӧтыр пӧ чуть ли пидзӧс вылас эз уськӧдчы. Мишук, эн кай, ош сёяс, кыдзи помын нин со ветлӧдлӧма. Эн кай, пенсияд босьтӧм, картупельыд кертӧм, кытчӧ нӧ каян? Вот пенсиятӧ босьтан, картупельыд керсяс да сэки сёй кайлы. Мися, шуӧ, сэк, мися, кӧсйӧ менӧ мӧдӧдчыны али мый, кор пӧ ставыс нӧшнас. Ёна сералім тайӧ вӧвлӧмтор вылас. Вот сійӧ шусяс мукӧдыс. Он бара бӧр босьт вомад. Вот татшӧм кык вӧвлӧмтор висьталышті. Талун январ 4-ӧд лун. Да став бурсӧ.